Айхи. Митта премийӗ. Ак туссем, пӗрле ларатпӑр, Кӗр кӗрлет пӗр-пӗр йышпа. Миттапа пӗрле туятпӑр, Пӗр килти пек хамӑра. Ҫӗнчӗ йӑлт Ваҫлей пиччемӗр, Иртнӗ манӑҫми хӗн-хур. Ӗнтӗ халӗ, тӑвансемӗр, унӑн премийӗ те пур. Ҫук, чиновниксем памаҫҫӗ ҫакӑн евӗр премие. Вӑрттӑн валеҫсе лармаҫҫӗ вӑрӑсем пек пӗр-пӗрне. Вӑл Митта парни пуҫланнӑ сӑвӑҫӑмӑр чӗринче. Ҫирӗпленнӗ те туптаннӑ унӑн хӗнлӗ шӑпинче. Ҫак парне поэт халалӗ ҫӗкленет уйран хиртен. Ҫутатса тӑрать вӑл халӗ, чӑн та, халӑх чунӗнчен. Чӑнлӑх, тӳрӗлӗх вӑй патӑр мӗн тумаллине тума. Кашниех халь тӑрӑшатпӑр пурнӑҫа ҫапла курма. Ӗҫ тертпе кӑшт ырнӑ куҫӑм халь сӑнать Митта сӑнне. Тайӑл, пӗвӗм, тайӑл, пуҫӑм, ун умне, тус-йыш умне. Янрать Митта металӗ, ҫулсерен янравлӑрах. Унӑн премийӗ, халалӗ, вӑл та пултӑр халӑхпах.